Halo guys, salam satu sudil. Kali ini aku mau mencoba memasak mie samyang guys. Kayak gini. Yang pernah nyoba sama ini guys. Sosis yang kemarin pernah viral, Gensler. Mungkin rasanya mantap ya. Besar guys sosisnya. Tidak usah lama-lama, kita langsung masak aja ya guys. Oke, kita nyalakan kompornya dulu. Masukkan air ya guys. Jangan banyak-banyak airnya, nanti jadi soto, tidak jadi makan samyang. Sementara menunggu airnya umub ya guys. Umub itu bahasa Indonesia menjadi, kita buka ini guys, isinya apa aja. Isinya ada duitnya apa enggak ya. Ini udah pecah guys. Ini kayak gini. Ini tebel-tebel guys. Ada bumbunya ini guys. Bahasanya bahasa Cina guys. Kayak gini. Bumbunya ada 2. Oleh semua guys. Kita buka juga sosisnya. Kita potong-potong ya guys sosisnya. Kita potong ya guys. Kalian tahu enggak ini kenapa sosis kok viral ya? Rasanya kayak opo? Sosis itu enaknya kayak opo ya? Nanti tak coba ya. Baru pertama nih guys, sosis mahal. Kita masukkan bumbunya satu-satu ya guys. Ada sayurannya guys, ada sayurannya sama micin-micin gitu. Sayuran sama micin. Kesini isinya apa ya? Isinya kecap guys, sama saus, sama bumbu rahasia ini. Kita masukkan semua. Bungkusnya dibuang ya guys, jangan dimasukin, nanti naik pas makan lelek guys. Kita aduk-aduk. Masukkan sosis juga. Tambah telur ya guys. Kalau kalian tidak punya telur, minta sama tetangga. Langsung diaduk ya guys, telurnya biar campur. Kita tunggu umuk dulu, nanti dimasukin minyak guys. 1 jam paling nanti. Sudah umum guys, setengah hari ini tadi umumnya. Mah setelah lapar. Masukkan minyak ya guys. Minyak masukin semua.
plung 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 plung. Diaduk ya guys, diaduk semua. Habis ini kita tunggu matang. Sudah matang kayak guys, belekutuk 3 jam ini tadi masak guys. Kita masukkan minyak guys, taruh di piring ya biar enak makan. Pelan-pelan guys, ini mahal, nanti naik tumpah gimana iman, diambil tangga nanti. Ini loh guys, hasilnya guys, minyak tadi sak piring penuh. Kita bagi sama tetanggaku guys. Malam-malam Pak RT kok masa apa kuwi, aku njaluk ngajarin ya, tak bagi dong. Oke guys, saatnya kita makan ya guys. Kita coba sedikit dulu ya, rasanya kayak apa ini. Maklum guys, orang kampung tidak pernah makan yang kayak gini, baru tahu kemarin. Coba ya guys, bismillahirrahmanirrahim. Rasanya gini guys, minyak itu kenyal-kenyal, terus bumbunya menurut lidahku sip. Pedesnya ya belum segitu pedes, nanti lek makan banyak paling kepedesan. Oh ya guys, ada yang lupa ini ya, biar tambah enak taruh, bukan promosi nih tapi yo ada nih guys. Ini tadi aku beli 2, Pak RT tadi ya minta 1 loh. Pak RT ku kurang ajar ya guys. Kita buka ya guys, bukanya piye tadi pakai gunting guys. Dulu Pak RT makan mie setelah paling batuk-batuk ya, baru dikasih mie terus batuk-batuk, dengaran udah guys batuk Pak RT tadi. Taruh sini ya guys, di pinggir ya, separuh aja guys, nanti nggak habis, nanti Pak RT datang lagi minta lagi. Oh iya guys, tadi belum nyoba rasanya sosis kayak apa ya, sosis viral rasanya kayak apa, kayak tahu apa kayak apa ini. Enak guys, rasanya kenyal-kenyal, gak bisa diungkapkan dengan kata-kata, enak sekali. Biasanya makan jangan terong guys, kayak gini makan sosis itu kuning gun adem-ademan guys, yang enak asli nih. Kita makan lagi ya guys, dihabiskan ya, rasanya mulai kerasa pedas guys. Tapi berhubung lapar ya harus dihabisin nih guys. Mantap pokoknya guys. Telurnya tinggal kuningnya guys, putihnya hilang. Di bawah Pak RT paling hilang guys. Telurnya rasanya bismillah kayak telur, rasanya enak banget. Sosis lagi guys.
Aku biasanya makan itu muluk guys. Muluk itu nggak pakai sendok, pakai tangan gini. Berhubung ini mie nggak bisa dipuluk guys, dimakan terus. Ini tadi dibungkusnya tulisannya mie kuah guys, setelah jadi kok wah nggak ada, bohong ya guys. Makin lama pedesnya makin terasa loh guys. Tadi awal-awal nggak pedesnya sedikit kok, sekarang lama-lama pedes. Tapi harus dihabiskan ya guys ini. Kerupuknya udah nggak ada guys, taruhnya habis. Buat kalian yang pas lihat ini lapar toh, langsung bikin aja, nggak usah mini. Pokoknya kalian lihat ini sambil makan ya, makan seada nih. Kamu punya apa di rumah ya dimakan, tapi jangan sandal ya guys, bercanda. Enak guys, udah habis loh dari tadi, udah 3 jam lebih loh gue makan guys, nggak habis. Ini minyak paling habis, ada lagi guys. Tinggal sedikit pokoknya langsung dihabisin guys. Air minumnya juga habis guys, nanti mau minum apa. Tadi Pak RT kesini ya minta minum juga, dihabisin, cuman tinggal 1 botol guys. Biarin ya, Pak RT kan orangnya kayak gitu. Oh iya guys, jadi samyangnya warnanya hitam loh. Di sana itu ada banyak pilihannya. Yang pedes banget kayak warnanya beda-beda, merah, ada yang putih, ada yang hitam. Kalian bisa beli sendiri nanti. Sosis terakhir guys, udah habis. Oke guys, sekian dulu ya video masak-masak kali ini. Semoga kalian terhibur. Terus jangan lupa subscribe, like, dan bagikan video ini ya. Jangan lupa komen juga. Terus apa lagi ya, udah gitu aja.